añárar Sindongor Zoloddinor fua Háidor. Onora bekkúne sino. Uçá Háidor. Zer fuain ter fuain de uçá biya cádi dili. Aijjó kiyólla tui foriyar de asé, sadana gorí gorí ar de asé, ar ekzonor gaththí boi boi are zindigi one hótom gorí félaibi né. Tui Abdul Hamidor góror mazé gór goillí de, toré baijje baijje are mutai are mut hábail de, Zoloddinor fua Háidor. Aijjó tui Ruáingar holla dór. Ó Zoloddinor fua Háidor, toré baijje baijje are mutai are mut hábail de, Abdul Hamidor górot. Tottú aijjó híyan ehsas no, baijje baijje are, mutai are, mut hábai are, tui Saudi Arobor ziyólor mazé ziyól háittós. 3 mac né naki 6 mac ziyól háittós. Toóu tottú aijjó híyan ehsas no, aijjó kiyólla Zoloddinor fua Háidor foriyar bát tánor. Tor beçi uwar fúañti tui aijja tái no faros de, hotó din óiye maincór de asé, uitar górot eddin, uitar górot eddin, uitar éçe eddin, uitar éçe dudin, héngori héngori aró zindigi guzaror. Tui híya baade de aré mumikká de aré lamba lamba gal maror, Zoloddinor fua Háidor. Aijjó ói furan ki adot félai no faros, tor bafor mazé beça dón sompotti de accíl kessú. Óde óde endilla gorí ahérotor mazé tor bafottú beça hórat magi aró moot ówa foijjé. Híinor ehsas gorí no faros, Zoloddinor fua Háidor. Saudi Arob aiccós buli aró ki fatkuwar menge de asé, burkúça dekké fán duniya no dehódde né. Ó Zoloddinor fua Háidor, aññí acá gorí de, tui mumikká ecók ham yián no goríbi, agor zodi aró goródde óile, tolla mumikká bicí lamba hótarnak. Ahérittu itare ziyólot diyé. Itar maa bela aijjó kensá. Hotá no buzó, itare zodi se aijjó Abdul Hamid tará zodi than maille, ite borkir adar. Aziya 5-6 mac ódde, itar beçi uwar fúañti ita nái. Itare beçiye no raké. Zolo ziyata mui beçi tákiyaré tui areggúa beçiré eçe gór goillós goi de gó beça, mui toré keén goittúm? Asé de fuain cánni dizar fuain der fuain biya cádi diyé wa. Asé de fuain cánni zedún asé hédun mor beçaiya. Mottú ar beçar zorurot nái. Baf óiliyo hín, beça óiliyo hín, toddól beçaré mui mor héçe dorozar mazé tolar zaga nái buli hoiyóre tará lati mari niyalai diyé de gua héilla. Zoloddinor fua Háidora. Gai goru marká bolod goru. Bilor mazé gai goru mari górot aiyóre bolod goru hákkura de hoó de íba Zoloddinor fua Háidor. Ó Háidor, toratori Ruáinga dór. Háidor, tor beçi uwá tui dór. Itar nam diyé de Háidor. Zoloddinor fua Háidor. Hottór bolod goru deikkó né? Atoullaré bóle dahá dito. Atoullar, itar hotá loi homot diya. Atoullar, ziín Ataullaye fecák goré. Fecák ín loiyaré tin motto goríyaré kuli goríbi, tin motto gorí mukkán dúi felaibi, tin motto gorí matá uore mosá goríyaré loibi. Tor bútore ziín hosara biyaram óiye, ar zonor gór golode biyaram, híin zaibogói. Zoloddinor fua Háidoror homot de. Mane Zoloddinor fua Háidoror homot de. Mui no hoibólla sailúm né, tor hotá yián loiyaré, tor istori ziyán asé, híyan zodi agor bair gorí no dór dóri tui muúmikká Azimma Bociror dóilla uormikká uçíbi. Toré Ruáingaye no siné, mui Ruáingaré foriso gorai dimodde. Yián tor awaz, tor sóbi. Óine, Háidor. Zoloddinor fua Háidor, ahérottú uçá tor baffa moijjé keéngorí duniyai deikké to. Hé? Háidoror hoódde ahérottú sindongor mazé keéngorí tor baffa moijjé duniyai deikké to. Logor lobari zati micári héngorí mora foijjé. Kiyólla tuáñrar hásilot iínor duaraiya. Buijjó né? Fet hóraf óile zat hóraf ói zagói. Buijjó né? Zodi burut gorí agi félaile duniyai cánti ói zagói. Yá yó tor fet hóraf ói giyé, zat hóraf ói giyé. Uçá hañsa sul de faikké. Zoloddinor fua Háidoror rohomot diriya. E burá hále zer fuain hoórot diyós, ar zonor beçir góror mazé beçi átaibólla goillós goi Zoloddinor fua Háidor. Córom no lage? Córom no lage? Tui, tottú hoówan córom saáiya. Ek lombor ma toré kutta kuñir baijjé, baijjaiyé, baijje baijje mutaiyé, mutaiyaré mutin hábaiyé, hábai baade toré ziyólot diyé, dui córom né, híanttú ziyólottú niyoliyaré aiccós. Toré ba faijja fuainde saájjo modot goríyaré toré ziyólottú niyalaiyaré ainní, kafala di, tor maa bala taijjó éçe roiyé. Hín de hon aijjó fúrai no zagói. Mane, tóile yá dui córom faiyós. Tor beçiye toré góttu niyalai di yá córom faiyós. Hó córom óiye? Tui héçe yó social media mazé aiyóre muúntu gal siror gái de. Zoloddinor fua Háidor. Tokkor gorí Ruáingga dór. Tottú háiya córom forda hodin tor bútore asé né? Ó Zoloddinor fua Háidor. Gai guru dór. Gai guru óiye toré lati mari duñrai diyé. Hé? Yá uçá itar górot dudin, itar górot dudin, itar górot dudin, itar górot dudin, engori engori tottú zindigi gorá forer. Héndilla Háidor. Háiya córom forda hodin tor bútore Allaye no de. Tui tor mattú ebe sommaté ladula fatar faní no de ká, ladula fatar faní cíkka díkka no de. Háiya córom óile bone fán. Sindongor mazé tuáñra duwá tinnúa munafek ókkole Sindongor forisoi dila diya. Munafek diyan. Sindongor mazé becá beci bála manúic ókkol asé. Sindongor maincór izzot borbad ódde, Bañdhu Abdur Rohim, zibá Bañdhu Abdur Rohim asé eriya, Baiththá Abdur Rohim. E Abdur Rohim, Zoloddinor fua Háidor, murár bútore de gaidor. E tuáñra duwá tinnúa maincé aró asé ekzon duizon, iíne tuáñra guñça de asé Sindongor izzotoré mithái felódde, noóile Sindongor mazé bicí jabbar, baádul, héndilla fuain ókkol Sindongor mazé asé. Buijjó né? E tuáñra de asé éilla hoeggúa munafekor duara Sindongor bodnam ói zargói de. Buijjó né? Bañdhu Abdur Rohim, ittú de asé tui, éndilla éndilla hoeggúa maincé tuáñra Sindongor izzotoré borbad goródde. Mane, tóile uçá tottú gairot asé né, toré Abdul Hamidor gór goillódde, toré kutta kuñur baijjá óngori baijjái. Mutaiyé. Mutai baade mutin toré hábaiyé. Mane, hábai baade e dec iánor kaida kanun motabek toré ziyól maijjé, aijja faijja toré thiañ foicá di toré súraiyé. Tor maa bola toi durot aijjó roiyé. Zer fuaine biya diyós, e hálotor mazé tui ar zonor gór thelor goi de tottú háiya corom forda asé né re Háidor? Aró social media mazé aiyáre einda gorí guzoródde. Háiya corom forda tottú asé né? Toré hoóidde Háidor. Tui zomzom faní loiyaré tui ziyán ekkán fúainna goijjós. Tor bútore zodi imanor túra thukúra táito, tui zomzomor faní loiyaré tui ziyán loiyaré fúain goríbolla kucíc goijjós. híin gom maincé, elómdar maincé, zar bútore hákikot asé, manúic íbaye fúañ goré né? Zer fuain biya diyós, tui ar zonor gór thelto giyós, tor kutta kumir baijjé, am baijjé, tor bútore hákikot ki asé? Tui cónsar goijjós de beçiye, tore lati mari góttu niyala diye ar zonor gór goilló de tolla. Gór goilló de tolla, tore fiṭṭé, tore mutaiyare mut hábaiye. Tor bútore hákikot nai de tolla. Tóile tui zodi gom manúic óiti, gom maincór nosól óiti, tor maar bútore pedaic mazé zodi gorbor no táito buli, tui social media mazé mati faitti? Mati faitti né? Añí tore hoi de Háidor. Ar añár kilip ín, ziín añí kilip lamai, añára Sindongor guruf mazé ze tará báiyain ókkol asó, faijja guruf mazé kilip ín lamai diba, eçé toskara goríyo. Tóile tui zibá Atoulla buli hoiyóre tui ziyán hotábattára hoiyós, Atoullaye fecák goré de fecák kín loi, tinbar gorí golgola goríbi, tinbar muk dúibi, tinbar gorí ar tor matá báñgor mosá gorí lois. Nisi usil eçé tor matá dhemagor bútore ziín bodmaci goillé, bodmaci neli zaibói. Buijjón né? Córom ógoi na, córom goró goi na, tuáñralla buli aré. Tuáñra hoyekzon munafek asó de, inolla buli guñça Sindongar bodnami ódde yián tuáñra hoi faro né? Guñça Sindongar bodnami óiye de yián tui hoi faro né? Sindongor mazé ziín jobbar fuain asé, ziín baádul fuain asé, oinno farar mazé nái uddúa, híinor izzot uddúa mithai félai diba tui hoi faro né Háidor? Córma goi, faijjare óile córma aiccé na. Tui de Allaré no córmos, Allaré no dhorós tui. Tor bútore zodi Allar dhor tákito, tor bútore zodi adana dara iman tákito, Zomzom loiyaré tui ziyán fuán goijjós, tui yían hoói no faittí. Sindonga fuaindór izzote berassa rassa mithai félaili de tui yá. Tor bídiyo uba duniyar uore aijjó no sárar mottó kiyólla? Ze maiyafua zibáre loiyaré tui ziín ziín goijjós, híin híin tor bídiyo ziín baáir óiye, híin baáir no gorór mottó harun ki hoóit farar né? Mui aijjó tore decóitta fua hoói, toré córmor modde no, decóitta maincóre córmor modde. Buijjós né Háidor? Decóitta maincóre córmor modde, honó toré córmor modde no. Decóitta maincóre córmor mani Allaré córma de híyan.